Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа жәларбжьаратәи арратә еицлабрақәа рхы рыладырхәхьан уаанӡагьы. Урҭ раан дара рҽалыркааит еиҳаракгьы атанк ала аныҟәареи ахысрақәеи рҿы. 2020-тәи шықәсазы танковый биатлон ҳәа ҳзышьҭоу аконкурс аҿы ҳара ҳекипаж, ишыжәдыруа еиԥш, актәи аҭыԥ ааннакылеит, даара ибзианы рхы аадырԥшит аҷкәынцәа. Уажәгьы ҳаруаа аицлабрақәа зегьы рҟны рхы ԥыршәоит. Аԥсны абџьар мчқәа рҟынтәи иалахәуп быжь-командак. Урҭ аконкурсқәа ирылахәхоит: танковый биатлон, Эльбрусское кольцо, снайперский рубеж, армия культуры, национальная кухня, специальный рывок. Арратә еицлабрақәа 20, 22 апрограмма ҳәаақәа ирҭагӡаны, Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа ргәыԥ убасгьы ареспублика Венесуела имҩаԥысуа аицлабрақәа рхы рыладырхәуеит. Дара Латынтәи Америка рхы ԥыршәоит аснаипертә бџьарла ахысраҿы. Абри агәыԥ аганахьала абри снайперский рубеж ҳәа изышьҭоу мызки бжаки иналагӡаны аҽазыҟаҵарақәа ҳаҿын, уи ара, ҳара иахәҭаз, иаҭахыз зегьы абџьар ҳарҭеит, мызки бжаки иналагӡаны аполигонқәа рахь ҳныҟәон, ҳҽазааҳҵон, иахәҭоу иара аԥҟара ишаҳәоз ала адистанциақәа рганахьала ҳҽазааҳҵон, иахәҭаз ҳаиҳабацәа иҳарҳәеит, ҳазыҟаиҵаҩцәа иаҳдырбеит, иҳарҳәеит, убри аганахьала ҳҽазааҳҵеит, убри инаркны ҳаиҳабы ҳалихит, уа ҳаннеилак дасу иарбан дистанциа, дасу иаҳа изалҵуа абыс ҳаиқәдыршәеит, мызки бжаки инарылагӡаны. Ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа уаанӡа урылахәызма? Ас еиԥш иҟоу аконкурсқәа мап срылахәӡамызт, аха ус уаанӡагь абыс сҽаласырхәхьан аконкурсқәа, абас Аԥснынтәи Урыстәыла ҳанцақәозгьы аҟан, уагь ҳхала ҳархәхьан. Уажәы ас, Аԥснынтәи хараны ицаны аконкурсқәа рхы аладырхәыртә еиԥш, сынтәа зныкоуп, аԥхьатәиуп иахьааиз. Абас иааин иҳарҳәан, абас иахәҭаз шахәҭаз зегь рыла ҳаиқәдыршәан, ҳҽазааҵара ҳаҿын. Ҳаруаа рхаҭарнакцәа наскьаргон Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәазаҿы. Дара ргаразы Бабышьраҟа иааит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра арратә ҳаирплан. Раԥхьа иара тәоит Москватәи аобласт аҟны. Анаҩс ҳаруаа ихыршоит аицлабрақәа мҩаԥысран иахьыҟоу ақалақьқәеи араионқәеи рышҟа. Амҩа иқәлоз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Иазгәеиҭеит араҟа зҿлымҳарала зегь шазыԥшу дара иаадырԥшуа ақәҿиарақәа. Анаҩс аҳәаахьчаратәи аҳазалхратә ԥҟарақәа инарықәыршәаны зегьы рхаҭарақәа анышьақәдыргыла, аҳаирплан иҭаланы рҭыԥқәа ааныркылеит. Жәларбжьаратәи арратә еицлабрақәа рымҩаԥгара хыркәшахоит ҳазҭоу амза анҵәамҭазы. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Камила Џьапуаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.